Estudante Universidade Nacional Timor-Leste lamenta o serviço estrutura universidade Nyang. Estudante Universidade Nacional Timor-Leste, Husi Fakultad de Educação no Fakultad de Ciências Sociais, lamenta o serviço estrutura universidade Nyang, tambah hadiah fasilidade universidade Nyang NBA. Tuir estudante serne mas que tinantinang Parlamento Nasional aprobo orsamento ho montante bot bau enteli atu resolve fasilidade NBAT no kria programa hodiak mai be estrutura universidade sei haruka estudante sira kontribui osan ho di resolve sirne manual orientasang. Problema primeiro nebe maka ami detecta liu maka kona ba manual orientasang akademika. Manual orientasang akademika nene estudante nebe maka tama mai entrega 4 dolar cada pessoa depois para siratu produs manual orientasang. No manual orientação ninia tempo nebe atu distribui maka ia momento nebe maka orientação acadêmica atu realiza. Mas be no fim orientação acadêmica nene realiza lá ia manual orientação nebe maka atu distribui pa estudante sira. Então depois de orientação acadêmica di liutia maka universidade distribui fali manual orientação. Então ami rejeita total ba manual idane tamba ninia tempo nebe atu distribui ne lá osona ia aula ga prosesu ensino aprendizagem nia. Problema seluk nebe ami detecta na fati maka sertifikado orientasi akademika nia. Sertifikado idane to agora sirau ketan na fati. Tamba estudante ho tu entrega osang kara pessoa 2 dolar, mai be to agora universidade sirau distribui ba estudante sira. Problema seluk nebe maka ami asoru liga o fasilidade maka sala de aula la to ba estudante sira, quase estudante 50 paleten tau akumula ia turma ida. Depois mesa cadeira nebe maka la suficiente. Lampu sira ya salalara a todo. Projetor la ia. Depois biblioteca livro sira quase la atualizar o tonas. Kata livro sira ne mesa Indonesia ne tempo de. Sira dihan laboratório completo. Mai bem ba iha ne faculdade laboratório la iha. Faculdade de educação. Hanessa ciência matemática física química ne laboratório nebe mak limitado teves ba estudante sira atu acesso. No mos ba iha wifi ne bemak ba fo ona iha ne fakultade. Wifi sira ne la grantia mai estudante sira atu acesso hena ba. Cada encontro ne be universidade kria ami ne senado cada fakultade sempre hato preocupação sira ne. Mai be la iha responde husi universidade ne klase la toba ami atu acesso. Anto ami tenki ba husu vali info dp atu bela oferece klase ruma me ami bela acesso ami aprendizagem. E da preocupação ne bem, ami sempre rasoro cada tina. Recruta estudante barak, mas bela iha facilidade ne bem, completa a tu lori sustenta estudante se ne aprendizagem. Total fakultade iha Universidade Nasional Timor Leste ha mutuk sia komposto husi fakultade edukasong, ciências sosiais, ekonomia, direito, agricultura, Fakultade de Ciência Exatas, Fakultade de Filosofia, Fakultade de Engenharia, Ciência e Tecnologia, no Fakultade de Medicina Geral. Relaciona a lamentação estudante Siranian, né? GMN tenta atua seu reitor Universidade Nacional Timor Leste atu confirma, mas bela fatin tamba sei halau visita bahera. Abraão Amral, Dilma Sujeti, GMN.